Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Россиын тылобурдо грипп вӧлме. Шаерысь югдурен но ӧнерчиослэн чакланъёсынызы тодматскиз Светлана Добрякова. Нош Юргис Алексеев Совето Союзлэн чемпионэзлы Александр Селивёрстовлы сӥзем ӵошатсконъёсы вуылӥз. Озьы Грахысь пиналъёс куасэн бызьылон сезонзэс ворсазы. Микроскоп улысь чеберлыко дуннеен тодматскиз Анастасия Тутаева. Ижкарын усьтӥськем аспӧртэм адӟытонын миллиметрлэсь пичиесьгес арбериос. Россиын тылобурдо грипп вӧлме. Ар кутсконысен учыръёс пусъемын Воронежысь зоопаркын, Краснодар улосвылысь нимаз адямиослэн хозяйствоосазы, Калининград улосвылысь кыр тылобурдоос пӧлын. Нош берпуметӥ учырын, со вал южтолэзь кутсконын, шуге-леке шедиз Москва улос. Татысь тылобурдо вордӥсь куинь бадӟым предприятиосын но нимаз хозяйствоосын курегъёссы быризы. Шаерысь югдурен но ӧнерчиослэн чакланъёсынызы тодматскиз Светлана Добрякова. Легбар, кахинхин, маран, леггорн, курег выжыос, цесаркаос, баденоос, куркаос. Сюрслэсь трос тылобурдоосты вордо Дэри ёросысь одӥгаз хозяйствоын. Тылобурдо грипплэсь утись вакцинациез татын ортчемын ӧвӧл. У нас вот, тьфу-тьфу-тьфу, конечно, что, слава богу, пока такого не было, это, как эпидемии этой. Вроде как-то проносит, потому что что, ну, стараемся следить. Нош марысь мар ке, черлам тылобурдо одӥг-кык нунал ӵоже кулэ но быдэс уллёез быдтэ. Вӧрмытэ сое кыр тылобурдо. Тулыс тужгес но кышкыт. Та вакытэ мукет шаеръёсысь толъёсь бурдоос вуо. Юрттыны быгатэ вакцина гинэ. Берлозэ кышкыт югдур 2006-тӥ арын пусъемын. Соку тылобурдо грипп сэрен трос бурдоос быризы. Со бӧрсьы вить ар ӵоже ветслужбаос бадӟым уж нуизы. Котькуд нимаз хозяйствоысь курегъёслы, ӵӧжъёслы, ӟазегъёслы, куркаослы вакцина пуктылӥзы. Кытын ке но ми прививать карим со вить ар куспын 78–79 сюрс. В основном это каждый личный хозяйство, аслаз хозяйствосын, а птицефабрикаосын ми вакцинировать ум каре. Вот просто нуиськом мониторинг, тикшеронъёс лабораториын, если, ну, та вот дырозь шедьтылэм положительный маке результатъёс шуод ини, соос пока уйвӧн ӧвӧл. Бадӟым тылобурдо вордӥсь предприятиос ворсаськем амалъя ужало. Отчы палэнысь адямиосты пыраны лэземын ӧвӧл. Соин ӵош Удмуртия тылобурдо грипп вӧлмонъя кышкытлыко улос шуыса уг лыдъяськы. Соин но вакцинация ортчытэмын уз луы, дорамы со 2011-тӥ арын дугдытэмын. Со туж дуно усе, шуо ӧнерчиос. Ужез выльысь мытозы чер шаермылы матэктӥз гинэ ке. Ӧнерчиос валэкто, грипплэн H5N8 вирусэз адямилы кышкытлык уг вайы, но со воштӥськыны, мукет вирус кылдытыны быгатэ. Соку гинэ адямилэн тазалыкез лябӟыны быгатэ. Светлана Добрякова, Елена Керн, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын сюресъёс вылын кылдэм гопъёсты ворсан уж борды басьтӥськизы. Ужъёс мыно тужгес но шугъяськытӥсь интыосын. Сюрес лэсьтӥсьёс 5 сантиметр но солэсь мургес гопъёсты ворсаны тыршо. Басьталазыя соос туж пӧртэмесь. Тужгес но уродгес сюресъёс Дэри ёросын. Солы валэктон одӥг: татӥ тужгес но трос бадӟым автомашинаос мыно-ветло. Та дырлы элькунъя 6000 квадрат метр мында гопъёс ворсамын. Нош рос-прос выльдон ужъёс борды басьтӥськозы куартолэзе. Нош элькунтӥ ортчись федерал трассаосты лэсьтыны коньдон вуоз Москваысь. Со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез. Туннэ со отын ужан нуналзэ ортчытӥз. Вераськон мынэ миллиард 300 миллион манет сярысь. Озьы ик азьланьтозы гурт сюресъёсты выльдон ужъёсты но. Та пумысен ужкагазъёс дасямын ни Росавтодорын. Тодады вайтом, миым 15 гуртъёс дорозь сюресъёс лэсьтэмын вал. Нош туэ чакламын 14-ез дорозь сюресъёсты вуттыны. Нош гуртоос та вакытэ техникаез бусы ужъёслы дасяло. Нырысетӥ техосмотръёс 10-тӥ оштолэзь котырын кутскозы. Туэ огъя югдур азьвыл аръёсын чакласа эштосъёсын ӟечгес. Йӧллы будэм дунъёс чотын гуртоос техниказэс тупато, выльдо, сылал ватсэтъёс ворттo. Пичи Пурга ёросысь гуртоослэн мылкыдзы туэ туж умой. Кылем сӥзьыл соос ваньмуосты кын улэ гырыса кельтэм сяна, бусыоссэс 16 процентлы йылтӥзы. Кидыс тырмыт. Озьыен, оскон вань нянь, бакча емышъёс но пудо сиёнлы мынӥсь культураос ӟеч урожай сётозы шуыса. Капчигес югдур коньдонэн но. Азьвыл аръёсы сямен дуно усись тулыс бусы ужъёслы ӝожтӥськисьёс но ӧжытгес. Нырысь ик со герӟаськемын йӧллы дунъёсын. Соин сэрен гуртэ коньдон туннэ тросгес вуэ. Со уксёен ик эштосъёс туннэ бусы ужъёслы дасясько. Йӧл дунын туж капчи мылкыдмы, малы ке шуоно, таӵе дун кылльысал ке азьланяз но, со милям эштосъёслы туж сётсал азинлык. Туннэ 25, 26, 27, даже 30 манетозь но вуэмын, кинлэн трос йӧлыз. И со, малпасько, туж умой дун туннэ. Со дун ӧз ке усьсал, азьланяз эштосъёслы ещё бадӟым азинскон басьтыны быгатысалзы. Кылем арын кыӵе та вакытэ вал дун? Таӵе вакыт кылем арын 21 котырын вал. Глаз ёросысь Коротай возёсын но техосмотрлы техниказэс йӧл чотын дасяло. Выль кизён агрегатъёс берло аръёсы ӧз басьялэ, вужъёссэ ик тупатъяло. Али возёсын 20 котыр техниказы. Азьвыл 90-тӥ аръёсын ӵошатыса, воштос ёзъёс котькытысь басьтыны луэ, но дуногес усе. 85-й год со трактор мынэ. Та трос, так-то трос талэ ӧвӧл, трос кулэ ӧвӧл та тракторлы запчасть. Вуж ни но, куашка ялам, каждый арня почти куашка. Марымез то, марым, поршеньзэ шкалтэ то, головка солы кулэ ялам. Ялам коньдон со, каждый 3000-да мар со солэн головкаез. Три али шесть, а всё равно коньдон кулэ везде. Техникаез каль окме но, выльзэ басьтыны коньдонмы окмы. Озьы ке но, возёсын вужез но техниказы рос-прос питран вылын ай. Берло дыре солы луыса нокыӵе ӝеганъёс ӧй вал. Сӥзьыл но вань бусыоссэс гыризы, югдур тупатске, шуо гуртоос. Кема аръёс ӵоже тырмымтэ вытъёс йӧл чотын пытсамын. Соин ик азьланяз эштосын бадӟым малпанъёсын уло. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 30-лэсь ятыр таксистъёсты кутӥзы ГИБДД-ын ужасьёс. Сюрес вылын ветлон правилоосты тӥямен эскеремын вал 100 котыр машина. Тужгес но ӵем пумиськись правилоосты тӥян учыръёс герӟаськемын нылпиосты нуллонэн, ӧвӧл нимысьтыз креслоос. Озьы ик водительёс санэ уг басьто техосмотр ортчонэз. Шараямын вал бензин интые газэн ветлӥсь вить автомашина. Нош таӵе воштӥськонлы нимысьтыз ужкагазъёс кулэ. Озьы ик тросаз машинаосын ӧвӧл такси сярысь верась пусъёс. ГИБДД-ын ивортӥзы, таӵе рейдъёс азьланяз но ортчозы. Удмуртиын быдэс Приволжск федерал округез басьтоно ке, тужгес но трос чиновникъёс. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын ужъя но миграция политикая министерствоен. Озьы шаерамы 10 сюрс адямилы 12,4 кун служащийёс но 22,5 муниципал кивалтӥсьёс лыдъясько. Озьы Удмуртия муниципал тӧрлыкъёсын ужасьёсъя кыкетӥ интыын, нош кун чиновникъёсъя сизьыметӥын. Ужъя но миграция политикая министерствоын йылпумъян лэсьтӥзы уждунъя но. Шаерысьтымы кивалтӥсьёсын басьтоно коньдон Приволжск федерал округысь чиновникъёсын ик ӵошатоно ке, 10 процентлы ӧжытгес луэ. Шаермы та рейтингъя тямысэтӥ интыын. Тодады вайытом, чиновникъёслэсь лыдзэс кулэстон уж 2015-тӥ арын кутскемын вал. Соку соос ичиомизы 15 процентлы. Кулэстон чакламын туэ куартолэзе но, табере 10 процентлы. Грах ёросысь пиналъёс куасэн бызьылонъя сезонзэс ӵошатсконъёсын йылпумъязы. Туэ соос ёросчизылы, Совето Союзысь куасэн бызьылон спортъя мастерлы, Совето Союзлэн чемпионэзлы Александр Селивёрстовлы сӥзьыса радъяськизы. Азьланьтоз Юргис Алексеев. Старт сётэмын, лёгем куас сюрес кузя кошкизы нылъёс. Кӧня ке минут ортчыса, стартэз султӥзы соослэн огъёзъёссы, пиос. Собере бадӟымъёсызгес но пиналъёс куасэн бызьылон трасса кузя шертӥзы. Вожвылъяськон одӥг кадь ӧз сётскы. Трасса секыт вал. Ну, секыт вал, со понна мон отчы уси. Со понна кыкетӥ вуи. Секыт ӧй вал, куас умой нискылтӥз. Горкаосты ӧй усьылы. Ӟырдыт вожвылъяськон мынӥз пиос пӧлын. Спортсменъёслэсь устолыксэс, кужымзэс сяна, трасса куас дасямзэс но возьматӥз. Мыным кельшиз вал мыным горкатӥ, потому что мынам туж зол куасэ мынӥз, мыным чуть-чуть ӧз кыльмы, ӧз кельшы, ку этот, ну, финишын ӧй кельты ни чуть-чуть. Потому что мон соос отын кошкизы, зол куасэ мынӥз но горкатӥ, а мынам ӧз калленгес. Куасэн бызьылон сезонэз йылпумъян ӵошатсконъёс туэ нырысьсэ Александр Селивёрстовлы сӥзьыса ортчизы. Со Совето Союзысь куасэн бызьылон спортъя мастер, 1976-тӥ арын Совето Союзлэн чемпионэз вал. Южтолэзь кутсконын 60 арессэ пусйиз. Но туннэ но со азьветлӥсьёс радын, нылпиосты дышетэ, егит тренеръёслы но визь-кенеш сётэ. Куасэн бызьылон спорт азинске, нылпиос но секциосы мылысь-кыдысь ветло, шуэ арлыдо спортсмен. Косӥсько, косӥсько соос. Сейчас даже вот мон сравнивая, мон аслам время, шуод-а, лет 40 назад, конечно, об этом даже не мечтали, можно шуод. Пластиковый куасъёс да мар да. Адӟиське, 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 конечно. Сыӵеос ужалод, тырмышо тоже. Тулыс куазен бызьылонлэн аслаз аспӧртэмлыкъёсыз. Шунды пиштэм улсын лымы шуна, куасэз выян мазьёсты чакласькыса быръёно. Но пиналъёс тренеръёсынызы ӵош та экзаменэз умой сётӥзы. Результатъёс умоесь, мыным аслым кельшиз, лыжняез тоже умой, куасъёс мискыльтӥзы, результатъёсын доволен, молодцы. Ӵошатсконъёслэн йылпумъянъёсызъя «Быстрая лыжня» элькун ӵошатсконъёсы команда быръемын. Со ортчоз вуоно шутэтскон нуналъёсы Якшур-Бӧдьяын. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵапак та нуналэ 100 ар талэсь азьло Россия император Николай II кунэн кивалтонлэсь куштӥськиз. Нош Иж заводын со сярысь тодӥзы куинь нунал ортчыса. Иворез улӥсьёс доры вуттӥз Сарапулысь «Кама» газет. Со туннэ но утиське кун архивын. Даур талэсь азьвыл улонэн герӟаськем материалъёс трос ӧвӧл, нош кылемъёсызъя тодыны быгатӥськом Ижысь заводын ужасьлэсь уждунзэ. Нырысетӥ дунне ож кутскон азьын со 150 манет вал, сое ӝутыны курыса ужасьёс забастовкае пото. Со ик луэ революция азьын одӥгез шуэрес учыр, пусъё архивын. Ужасьёсты буйгатон понна Казаньысь солдатъёсты но вайо. Россия императорлэсь кивалтонлэсь куштӥськемзэ Ижын бурдъяськем мылкыдын пумитало. Со сярысь вера туспуктэме кылем митинг. Архивын ужасьёс верало, тунсыкоез трос. Соин ик революцилэн дауръем юбилеезлы сӥзьыса Йӧскалык музейын бадӟым адӟытон усьтэмын луоз. Нош Глазов ёросын Донды батырез быръизы. Дано ним понна уйпал ёросысь воргоронъёс быгатонлыкъёссэс пӧртэм ӧръёсын возьматӥзы. Визьзэс но сыназы, дӥсьсэс но возьматӥзы, вожвылъяськон батырлэн нимыз понна мынӥз бере, кужымзэс но возьматӥзы. Ватсалом на, тунсыко ужрад лулчеберетъя но туризмъя «Донды дор» проект улсын ортчиз. Глазов ёрос та ӵектосэн «Культурная мозаика России» конкурсын вормись луиз. «Жильыртӥсь кырӟан ошмес» — таӵе ним улсын академия амалэн удмурт кылын кырӟасьёс понна нырысетӥез радиоконкурс ялэмын. 15-тӥ куартолэзёзь вазиськонъёсты кутозы. Конкурслэн валтӥсь куронъёсыз интыямын телерадиокомпанилэн сайтаз. Сайтысь ик адӟыны луоз дэмлам репертуарез но. Вожвылъяськонэ пыриськон вылысь ыстэм кырӟанъёс гужем ӵоже чузъяськозы «Мынам Удмуртие» радиолэн эфираз. Аслыз кельшымонозэ быръыны но куара сётыны быгатоз котькудӥз кылзӥсь. Тужгес устоосыз артистъёс потозы сцена вылэ. Концерт ортчоз, йылпумъян концерт, Удмурт кун филармонилэн залаз. Ужрад улсын трос чебер но вылӥ ӟечлыкоесь академик кырӟанъёс кылдыны кулэ, пусъё «Жильыртӥсь кырӟан ошмес» конкурсэз радъясьёс. Туала вакытэ кӧня ке уггес как раз тырмо таӵе кырӟанъёс академической исполнениен, кудъёсыз гожтылэмын вал 80-тӥ, 90-тӥ, 70-тӥ аръёсы. Калык пӧлын та кырӟанъёс туж но туж кулэлыкез бадӟым, таӵе кырӟанъёсты быдэстӥсьёс берло вакытэ туж но туж ӧжыт луизы. Аспӧртэм возьматон та дыре ужа Ижкарын. Микроскоп ки улад ӧз луы ке, сое адӟыны луонтэм адӟытон шуыны луоз. Учкисьёслы ӵектэм ужъёс пӧлын миллиметрлэсь пичи арбериос. Соос пӧлын йырси пушкы интыям роза, веньпис пушкысь дуэос, верблюдъёс, дуэос, мактысьлэсь гравюраос. Кыӵе со микроскоп улонысь дунне, тодӥз Анастасия Тутаева. Ну вот, например, как вам акварельный рисунок на срезе яблочной косточки, да? Можно вот нажать на свет и смотреть в микроскоп и видеть просто вот эти чудеса, диво дивное. Синъёсыд лэчытэсь ке но, таяз радэ бадӟыматӥсь пиялаостэк номыр уд адӟы. Соингес ик возьматонлэн нимыз но «Диво под микроскопом». Арбериослэн авторзы Новосибирскысь физик-математик Владимир Анискин. Воргоронлэн вань улонэз микроскоп улын ортче шуыны луоз. Со вусуретъёсты но газъёсты эскере. Таиз ужез нош хобби чотын. Ноку но сыӵе адӟеме ӧй вал, сыӵе пичи кидысъёс вылын, асьсэос маковый кидысъёс, сыӵе пичиесь, и со вылын ещё лэсьтэмын гравюраос. Интересно. Владимир Анискинлэн уноез ужъёсыз та дыре Новосибирскысь но Санкт-Петербургысь музейёсын. Ижкаре 32 экспонатъёс ваемын. Тани, кылсярысь, таиз уж рислэн кидысэз вылэ интыямын. Нош таиз Фаберже курегпуз 530 люкетъёслэсь быдэстэмын. Ӝуждалаезъя 11 миллиметр гинэ. Гриша Мерзляков таӵе арбериос сярысь книгаосысь гинэ лыдӟылэм. Табере ас синмыныз адӟиз кукъёсаз дагаен пыӵез. Малпанэ быдэсмиз мынам, мон озьы ик малпай, но ещё даже лучше но луиз. А маиз самое интересное сыӵе вал? Самое интересное мыным потӥз иконаос. Малы соос интереснэсь? Ну, соос сыӵе пичи лэсьтэмын но и прямо в деталях даже. Микроминиатюраосты Владимир Анискин ас киыныз ог 100 поллы бадӟыматӥсь микроскопъёс улын быдэстэ. Одӥг арбериез кылдытон понна кык-куинь толэзьысен ӝыны арозь кошке, пе. Тунсыкоосыз пӧлын бачы вылэ пуктэм самолётъёс, дуннеысь тужгес пичиез книга, шахматэн шудон дуско. Пичи ке но, вань тунсыкозэ адӟыны луоз, ки улад микроскоп гинэ мед луоз. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна иворъёсмы таӵе. Учке милемыз ӵуказе. Ӟеч луэ.